Hey minasan! Hi minasan! With the opening date of Marvel's Avengers Campus in Disneyland Paris being confirmed for July 20th, 2022, we're going to discuss all the important information that you need to know before booking your next trip to DLP to explore this new Marvel land. You ready, guys? 行きましょう! 行きましょう!それではまずはこのディズニーランドパリに来る新しいマーベルアベンジャーズキャンパスについての基本情報から話していきたいと思います。そしてもし皆さんがこのビデオを少しでも楽しんだらいいねボタンを押すのをぜひ忘れないようにしてください。それでは早速入っていきたいと思います。先日ディズニーが7月の20日にマーベルアベンジャーズキャンパスがディズニーランドパリのウォルト・ディズニー・スタジオ・パークにオープンすることを発表しました。アベンジャーズキャンパスは次世代のヒーローたちのために作られたキャンパスで、7月の20日からリクルートはウォルト・スタジオ・パークのこの壮大な新しいパークにアッセンブルしてアベンジャーズとチームアップして重要なミッションを行っていくことができます。 Alright, just to give you guys a little bit of basic info for Marvel's Avengers Campus coming to Disneyland Paris. As you may know, it's actually part of a greater Marvel universe connected by various theme parks around the world. Now, this universe is actually not connected to the MCU, which is the Marvel Cinematic Universe, even though a lot of the actors reprise their roles in this theme park universe. But Disney announced a little while back that this is its own universe, called the Marvel Theme Park Universe. That's MTPU. So the Marvel Theme Park Universe started in 2017 with the Iron Man experience in Disneyland Hong Kong, then moved into Phase 2 in Disneyland California Adventure with Marvel's Avengers Campus, which opened last year, and now moving into this year with, of course, Guardians of the Galaxy Cosmic Rewind, which opened in Walt Disney World in May of this year. And lastly, the most recent addition coming to the Marvel Theme Park Universe, Marvel's Avengers Campus, coming to Disneyland Paris in July 20th, 2022. アベンジャーズキャンパスに入るとゲストはリクルートになり、スーパーヒーローたちと一緒にトレーニングをすることになります。アベンジャーズキャンパスは地球上で最も強力なヒーローたちをあちこちから集めてくるので、このキャンパスでの冒険はアクションでいっぱいになります。 Alright, so getting into the backstory of Avengers Campus now, and reading this directly off the Disney Parks website, this is what is described there. So, there was an idea to bring together a group of remarkable people to see if they could become something more. It was called the Avengers Initiative. That original idea has now evolved into a brand new global Avengers Initiative, one that brings us, the next generation of remarkable people, together to find our power and become something more, to see if we can work alongside the Avengers so we can all become stronger together. The Stark Expo in Hong Kong was to be the first step, a world exposition whose theme of A Better Tomorrow Today was meant to inspire and motivate through technological innovation. However, shortly after it opened, the expo was attacked by the forces of Hydra. When even more powerful forces threatened the entire planet, the Avengers realized that the Earth needs more heroes. So today, to better defend the planet, the Avengers are setting up new headquarters and technology sharing exchanges around the globe to empower and inspire all potential recruits willing to step up and become heroes. In California and Paris, Tony Stark is retrofitting two of his father's Stark Industries sites into new hubs for training and innovation. Through partnerships with S.H.I.E.L.D., PIM Technologies, Masters of the Mystic Arts, and the new Worldwide Engineering Brigade, the Avengers and their allies will forge new global campuses to champion the next generation of heroes. Who's ready to answer the call? So as we can tell by this very detailed backstory, Avengers Campus in Disneyland Paris will have a very vital role in recruiting new recruits to assist the Avengers in defending the world. 最近公開されたディズニーランドパリのアベンジャーズキャンパスのプロモーションビデオでは、トニー・スターク別名アイアンマンは彼でも一度に世界中のどこにでもいることはできないので、世界にはもっとたくさんのヒーローが必要だと言います。そこでトニー・スタークとアベンジャーズたちは次世代のヒーローを発見、リクルート、そしてトレーニングするためにディズニーカリフォルニアアドベンチャーに続きディズニーランドパリにアベンジャーズキャンパスを建てました。
そしてトニー・スターク AKA アイアンマンは皆さんがユニバースを守る意思があるなら7月20日からアベンジャーズキャンパスで彼に参加するように招待しています。それでは今からディズニーランドパリのアベンジャーズキャンパスのアトラクションについて話していきたいと思います。 So now moving on to the attractions. In Avengers Campus, Disneyland Paris, there will be 2 new attractions, similar to how there's 2 attractions in California Adventure. So the first one we'll be discussing is Spider-Man Web Adventures. And this will essentially be a copy and paste of the existing Spider-Man attraction that exists currently in Avengers Campus in California. That one is called Web Slingers, a Spider-Man adventure. So your role in this adventure is you'll get to team up with Spider-Man. And what you'll do is you'll be facing off against these rogue spider bots who initially start off as assistants to Spider-Man. But along the attraction, they go rogue and you have to contain them. Spider-Man then equips you with web slingers to be able to contain these spider bots. So you'll be slinging webs left and right, trying to contain them. このアトラクションは体の動きやジェスチャーを認識できる特別にデザインされた革命的なテクノロジーを使っていて、皆さんはスパイダーマンのように手首からウェブ、クモの巣をこういう風にスリングするだけですスパイダーボットはたくさん増えてだんだん捕まえるのが難しくなるので、皆さんはこの新しく発見したパワーが必要になります。そしてリクルートはスパイダーマンがこのミッションをコンプリートするのを手伝った後、チームとして自分たちの車両でいくつのスパイダーボットを捕まえられたかを見ることができます。そしてこのアトラクションでもカリフォルニアアドベンチャーのアベンジャーズキャンパスと同じようにリクルートは Web テックアクセサリーというアドオンを買ってこの Web スリンガーの体験をカスタマイズすることもできます。このアトラクションに身長制限はないので子供も含んでみんながこのアトラクションを楽しむことができます。そしてディズニーランドパリのアベンジャーズキャンパスの2つ目のアトラクションはアベンジャーズアッセンブルフライトフォースですアベンジャーズアッセンブルフライトフォースは基本的には前のロックノーラーコースターのリニューアルバージョンになります。このコースターはロックノーラーコースターのショービルディングやトラックを利用していて、ストーリーやスクリーンやサウンドトラックなどその他の要素は全てマーベルをテーマに改装されました。そしてリクルートはこのアトラクションではアイアンマンとキャプテンマーベルと一緒に空を飛ぶ体験をすることができます。 During the pre-show, recruits will be briefed by Tony Stark, aka Iron Man himself, in the form of a state-of-the-art Iron Man animatronic, which has up to 47 functions, equipped with a signature Mark 80 armor, will provide details of your mission. Recruits will be joined not only by Iron Man, but also Captain Marvel, played by none other than Brie Larson. On a mission through space, in a vehicle Stark has equipped with a homing device to save the world from an intergalactic threat headed towards Earth. そうです。このアトラクションではロックノーラーコースターのスリルを銀河間の危機から地球を守るためにアイアンマンとキャプテンマーベルと一緒にチームアップをするという新しいストーリーで楽しむことができます。そしてアベンジャーズアッセンブルフライトフォースの身長制限は120センチとなっております。スパイダーマンウェブアドベンチャーやアベンジャーズアッセンブルフライトフォースなどのこの2つのアトラクションの他にも、このアベンジャーズキャンパスではリクルートはライブアクションやヒーローエンカウンターなど様々なエンターテインメントも楽しむことができます。このキャンパスではたくさんのキャラクターグリーティングが行われることになり、ここではスパイダーマン、アイロンマン、キャプテンマーベル、ブラックパンター、ブラックウィドウ、ソー、ローキなど他にもたくさんのマーベルキャラクターに会うことができます。So other Marvel characters which are coming to Disneyland Paris include Sam Wilson's Captain America, Ant-Man and the Wasp, and of course, Okoye and Dormalaje from Wakanda. ディズニーランドパリのアベンジャーズキャンパスでもカリフォルニアアドベンチャーのアベンジャーズキャンパスと同じようにマーベルが新しい映画やシリーズを公開するとこれらの新しいキャラクターがアベンジャーズキャンパスに現れることになります。So one unique experience coming to Disneyland Paris Avengers Campus will be the training center. You'll be able to train with your favorite Marvel character, as well as I imagine they'll be doing a lot of meet and greets at this location as well. Also, similar to Avengers Campus in California, you'll be able to go outside and interact with your favorite Marvel characters as well. Maybe you'll see the Dormalaje doing a meet and greet right before the Royal Guard performs,
their Wakandan performance, or maybe you'll just casually see Thor and his brother Loki just walking around, and you can go up to them and say hi. Also, just like Avengers Campus in Disney California Adventure, you'll be able to see the Spider-Man show. And the best part of that Spider-Man show, of course, is that cool stuntronic that leaps high above. And this is also coming to DLP. Another show coming to DLP originating from California Adventure is, of course, the Guardians of the Galaxy Dance-Off. This will have Star-Lord and Gamora, encouraging audience participation to participate in a dance competition. How fun does that sound? Saya would be very, very good at it. Not sure about myself. Another show that will be coming to Disneyland Paris, Doctor Strange's Gateway Portal. So, Doctor Strange's Gateway Portal, you'll be able to meet a random Marvel superhero that'll pop up through the portal. So, of course, it wouldn't be Avengers Campus without the Quinjet. So, similar to California Adventure, we're going to have the Quinjet in DLP as well. For those who don't know quickly, the Quinjet is the signature aircraft of the Avengers that they fly around, and it will be present again as a landmark in DLP. So of course, the Quinjet will be a focal point for special missions in Avengers Campus DLP. So in addition to the signature aircraft of the Avengers, the Quinjet, we will now be introduced in DLP to the signature land vehicle of the Avengers, called the ADV, the Avengers Deployment Vehicle. So recruits will be able to see the ADV driving around Avengers Campus, deploying various Avengers throughout the day in style. So in terms of technical specifications, the ADV was actually designed by Tony Stark with the help of Shuri, utilizing the world's most advanced technology in metal, vibranium. ディズニーランドパリのアベンジャーズキャンパスで会うことのできるキャラクターにはトニー・スタークのアシスタントで彼と親密に働いているフライデーも含まれています。 Not Thursday, Friday. フライデーはトニー・スタークによってデザインされた高度な人工知能で、フライデーの存在はここディズニーランドパリのアベンジャーズキャンパス限定となっています。アベンジャーズのヘッドクォーターであるアベンジャーズアッセンブルフライトフォースの建物の正面に移され、フライデーはリクルートをキャンパスに歓迎し、機器をモニターし、そしてアベンジャーズの出入りをお知らせします。ディズニーランドパリのアベンジャーズキャンパスではフライデーは大きな役割を持っていて、ここでのストーリーの一部になっているので、彼女を実際に見ることはできなくてもリクルートはこのアベンジャーズキャンパスで彼女の存在を感じることができます。それでは今からディズニーランドパリのアベンジャーズキャンパスのダイニングオプションについて話していきたいと思います。そしてここのアベンジャーズキャンパスでは2つのレストランがあります。 Alright, so the first restaurant that is coming to Avengers Campus DLP is the Pim Kitchen. And the Pim Kitchen is again very similar to Avengers Campus in California, where it basically centers around the theme of course, Ant-Man. And with Ant-Man comes the science of the Pym particles. So in the Marvel Universe, the Pym particles are the science behind Ant-Man's shrinking and growing technology. Now in Pym Kitchen, the team of super smart chefs utilize these Pym particles to shrink and grow food. So similar to Avengers Campus in California Adventure, you may see overgrown, blown up entrees like the giant pretzel or the giant chocolate bar. Or maybe you'll see something shrank down to cute bite-sized versions such as miniature burgers and miniature fries. そしてティムキッチンに続き2つ目のレストランはスタークファクトリーになります。スタークファクトリーはクイックサービスのレストランでアイアンマンがテーマになっています。そしてこのレストランのメニューにはピザやパスタやサラダなどが含まれています。またスタークファクトリーはレストランの他にもハイテックのワークステーションでスーパーヒーローたちはギアを作ったり直したりするためにここに来ることもできます。またレストランの真ん中には私たちがトロントのアベンジャーズステーションで見たのと似たような巨大なホルクバスターがあります。ホルクバスターはトニー・スタークがブルース・バナーの助けを借りて作ったアーマーで、このホルクバスターはここアベンジャーズステーションパリ限定のものになります。実はここスタークファクトリーは以前はトニー・スタークの父親であるハワード・スタークの工場だったので、
レストランの中にはシールドの初期の活動や歴史が特集されていて、フォルクバスターの他にもたくさんのイースターエッグが隠されています。そしてペムケッツェンとスタークファクトリーのこの2つのレストランの他にも、アベンジャーズキャンパス内にはいくつかのフードトラックのオプションも提供されることになります。そしてこれらのフードトラックはウェブワールドワイドイーティングブリゲード、ザ・ファンタスティックフードトラック、そしてスーパーダイナーを含みます。ウェブワールドワイドイーティングブリゲードはたくさんのバラエティのアジア麺料理とココナッツボールを提供していて、これはウェブワークショップの草案者によって運営されているという設定です。So in Disneyland California, they have the Shawarma Palace in Avengers Campus there, and the significance of shawarma to the Avengers and within the Marvel Cinematic Universe is, if you've seen Avengers 1, the post-credit scene in Avengers 1, that is where the Avengers had their victory meal, celebrating with some shawarma after defeating the Chitauri. So it would be very, very cool to see this in DLP as well. But unfortunately, as of now, it has not officially been released. So we don't know if the Shawarma Palace will be a United States only exclusive, as it is in New York in the MCU. But don't worry, we have one of Tony Stark's favorite food trucks coming and confirmed to Disneyland Paris. That is the Fantastic Food Truck. So at the Fantastic Food Truck, you can purchase a number of tasty treats, including New York style hot dogs, vegan sausages, and of course you can put a number of different sauces and toppings on top of your hot dog, as well as sweets such as cheesecake on a stick. Now in the future, what I'd like to see with the Fantastic Food Truck is to be rethemed into the Fantastic Four Food Truck. When, of course, the Fantastic Four will be introduced into the MCU officially. そしてアベンジャーズキャンパスパリにはスーパーダイナーと言われるフードトラックも設置されます。この小さな伝統的なアメリカンレストランは、実はエージェントペギー・カーターの親友がウェイトレスとして働いていたところになります。そしてこのスーパーダイナーはルーベンサンドイッチをグラブ&ゴーのオプションとして提供しています。それではアベンジャーズキャンパスパリのフードオプションについて話し終えたところで、今からグッズについて話していきたいと思います。Now moving on to merchandise, there will be a shop in DLP Avengers Campus called Mission Equipment. And Mission Equipment will have various merchandise pertaining to Avengers Campus and also Web, the Web Engineering Brigade. ミッションエクイプメントではリクルートが準備万端でミッションに挑めるように、ウェブやキャンパスによって作られた最新のテクノロジー、ユニフォーム、武器などを買うことができます。またミッションエクイプメントの他にも、他のディズニーパークのランドと同じようにいくつかの小さなポップアップショップも設置されます。それでは私たちのディズニーランドパリのアベンジャーズキャンパスについてのインフォメーションビデオはこれで以上になります。アベンジャーズキャンパスがオープンするということで、この新しいランドを体験するために皆さんはディズニーランドパリへ旅行へ行く計画をしていますか？もしそうなら皆さんが何を一番楽しみにしているかコメント欄で教えてください。そしてもし皆さんが少しでもこのビデオを楽しんだり、このビデオの情報が少しでも役に立ったら、このビデオにいいねを押してくれるととっても助かります。私たちは旅行のブログの他にもテーマパークについていろんな動画を配信しているので、もし皆さんが興味があってまだマークサイロストインワールドにチャンネル登録をしてない方は、ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。 And one last thing, guys, you'll want to hit that notification bell down below because our next video we have something very special. We're doing our first ever giveaway here at Makusaya Lost in World, so it's something very cute. You'll want to stay tuned for that. そうです。実は私たちはプレゼント企画を計画していて、今後のビデオの一つでこのプレゼント企画についてアナウンスメントをします。なのでマークサイロストインワールドにチャンネル登録をして通知ボタンをオンにして、そのプレゼント企画のビデオも見逃さないようにしてください。それでは今日のビデオを見てくれてありがとうございました。皆さんが私たちのビデオを楽しんで見てくれることを願っています。それではまた次回の動画でお会いしましょう。 Make today magical and Have a marvelous day. 本当ありがとうございました。ありがとうございました。 See you guys in the next video. Bye. Bye.